Tap nuai kai. Lan puni e. Nai ai kai. Ti puni e. Gai puituang. Kapa ne lau o. Lasa manga. Nang ban para reu. Pari bang ne ti ma lau da he. He ti me le bang go. Chi me ta chi hang reu. Sia me du sia herui slo. Ne pui ne rang ko ni pe gu bang re. Sia me du sia herui slo. Ka te ko. Ko le ya. Sia herui di na sia pe gu ri le anui ne pung dai ni ko se. Nang ne wang ka pe che kai, i ne pe che kai le na, hang na gu balance sam di ku da. Ti me. Kane chu ka pe che kai me, ma ke chu nang ka te be ke che wai me blo ge, anui ne anui phone ne ma kai be ze, sia pe pe ge i pe nim ra kau. He. Kane sia du sia rui na, ka nan sam ra kai tau da sui. Ma du, just ke i pe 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 ta mak sui he. Pau ziegene nai pui ne pe gu bang ai rang ai be da. Kesiam du a, sia herui slo. Tan ta ni me ta rui lau riau. Pau me ta tew nei bam mei, chi me ze nam bam ta du lau, kacheu kau. Tan kacheu ba ta du nang gu nai. Tan ni me ta, tew nei me du. Rui lau riau, nam bam ta lau, rei bam ta lau. Tan nu pui ruai, lesa pui tua, pa tew pui ze, samsabe kau lei. Tan nu pui ruai, tewbe tan, tew du da, tan nu pui ruai, pa tew pui ze, tew pui ziegene, lesa pui tua, pa samsabe kau lei, sabe kau, sabe kau lei, kacheu da. Lan nu ai thai, lan puni e. Sam ze pa tewbe ta ze nei wai ze ne, ra pa ku de lei, rang pa kai gu de lei. Nai ai thai, ti puni e, ki e ze ne, pei gu de lei. Gai pui tuang kapa ne lau o, pa sa pa kai dibe, rang pa kai dibe ge, ki be ze kapa ze lu du lau. Lasa manga, nang ban para riau. Samsa mak ke, nang mui parai slo, nang ba parai slo de gu. Man nei mak ke, i gu mei se gu mei si mak ke, nang mui gene, sa se kam, rang se kam na se, na ne meria ne, mi tu kebi dai la. Kebi gu mei kebi mak gu se. Kebi gu ne. Mi ga ge mi ne ti si e lua se, mi ne kun dai la nang soi he. Ti ne a pe mak rang ge ti mi ne, sam da ke le sai da, a pau lui gum ze. Nai pui ni lai ge pe gu bang rang ai ku da. Pau ziegene, mi ki kelak tewbe ge du, lung de si, pezat ge du lung de si, anui ke kat de nzai chi ra. Mi ki kelak ge mi ning berai dui pei lei bam gu, nga pe ning ni pui lei bam gu, zai kecham kecham me kedeirei ram ga bam kau. Anui, mi ki kelak ge ne lei, anui kaningningbe sam periu la sui he. Kane ke ke kaningbe gu, एक दूसरे का संस्कार को accept करना चाहिए, de gu meram ki kane he. Ke ke gu kecham chamme gu hezai cham chamme bam ram de, anui accept tew ze, haimena gu sanskar, haimena bamme zai ze, i lei kacheu ra kau anui ze. Zinai apau ne same, alak pe ne lei da, lungki kia pe ne lei da, sam sa si mak ne sai da, pegi la lei, ya kum sam mak ku sam mak sai lu he. Kacheube du mi dage knowledge kat lube la sui moral he. Sakti pui ne, sakti pui ne sai ba kam king run rai. Sakti mak du i ge lu lei kacheube ze. Kacheu gum ze. Haimena gu ki kesiabe tei hai ze, kai ne pelui du i kau, chine peran du i kau. Chine India ram ge bam ge, ke ke tu hegei su lau. Gujarati me, Punjabi me, Marathi me, Assamese me, kecham cham Naga, Kuki, kau mei bam gu Tripura. Kane, Hindu me ne rangaibe ge lei tew kau. Anui a Bharat puinam da ga, anui hezat kecham chamme culture, kecham chamme bam zene pelui lei ze he. Hindi leu ne kum rangai sui, kau tew lei rai se. Hindu देश के निवासी सभी जान एक है, रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक है। बेला गुलाब जूही चंपा चमेली, प्यारे प्यारे फूल गुंथे, माला में एक है। बेला गुलाब जूही चंपा चमेली. Pekua kecham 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 me hepa me pa ramme ge he. Ning ra pa, guangpui ra pa, hekung pa, anui ram ge bamme, kecham chamme. Chi ramme, mâ pa ramme, kecham ramme lei ya. Heria gene, kat gene, ngim ni kai lu zai bi ga, penui du heteu kat chang di ta lei zai. Pa kat ne ne zai ko na, zai hai kat paibe pelui lei kat tew ko he. Chigum ze anui India ram ge ze kecham chu me chu kekat tu ki so, kekat tu kesia tew kelo ze, India ramme kaningchingme ne, aigum me leu rang aigum ze. Anui ra katewbe ge lei ze, mi zai kecham kecham, mi ram zai kecham cham lau kane, kekat ram zai de ze accept tew ra gau. Sikene na tew de la ku sui. Pau ziegene, Hindi sekat tew ra da kane, mi ram zai kecham chambe, zina gu sanskar kecham chambe, i kaningbe chiang ne nang ning lau ra dau mak ka sui. Nzua kam di na dau mak sui. Anui gu paisley kecham chambe ndam mai da, chine pelui i kau. Aigum ze anui kedeirei ge, mi ki ge lei ze, mi chame na tewme, pui peu tewme, mi lungning kecham cham bam zene, ai pelui ku lei seube ning lu ze. Aigum me nda ning lu ze, anui kedeirei ge desibe teiwang ra kau. Mak tina, a desibe kela chang la ku da, pau ziegene mi nâume lei, tewme, hepuime lei ze, hepui kibe chang ra, aine pepeu tewme lei, hepeu kibe chang ra, hepeu kibe, hepui kibe pa am gu da. Tewbang lu ai, ai na le heu. Kelak tewbe tewbe lei ze, hepui kibe chang sing ra, tewbe mi napeu hanggene, anui ring ai ra, mi napeu du, mi napeu tew ra, mi nâu du, mi nâu tew ra, tewbe lei ze, i sa bam da, pau luigum ze, anui hung tip te mi nam du mak ki ra, apau mak kibe ketei ra, apau chige anui ne desi lia mak ti a sui. Mi ne kesiabe teilia na apau practice ze mi nam a pu pi tew hang dai lu sui he. Hega gu ki ra kamai na sui kam ze. Seu bai. Hega ki nding lia, nding bo ku me mbi, mpi bo ku se. Mpi bo ku, tel ne ketei se. Pepui ne he. He pepui ne pe na lu ke tele question te lei go. Na gau nang ketew mpi bo lau te sui he. Pe na ne ketew le kak se. Nang ne mpi bo lia bi ziene, i du mpi bo lei te sui. Mai mipui peu tew rabe anui ne, lu sak lu, tei lu, sia lia, tua lia, mi pa mi ni bam chi ma, tei lia bi a sui. Mi na lu ketew le ra de se, sia ga pui chu kela ga sum hang dai re a sui. Pe na le kakai da bau, peu nang le tei sa lia bi ne i sang ni. Nang cheu tei lia bi ne, lei cheu tei ni pa dai re a sui. Tewme ramme se sia sang da ka ya sa ta kai na ni. Ama wa le na la. Bang di a se. Sa ma ka da la se le. Chi se, kedeirei hui chi a ne sa ga, nang, kecheu ma le le, sa ma pa bau di se he. Chine bang ge wang lau se di me. Ega, ana, kua peu mak lei. Ana, kua peu mak lei lu lei ya. Mi ne kau telung ge lung lia se. Aize ne chi mi a nang se. Pau ziegene, anui Herakame gu samdum kau a page number 12 ge pie ne, pelim 12 ge hingde bu ke. Mâ kibe ramme leine, kibe ramme leine, ziemmena du kaketeibe runne mak te, mi luilung ne pau lia ra, Heraka tingne ge rang lei, samdum 10 ngau mei ngau mak se. Aine, mipui mpeume ze chipau telung ge tat kai ra nang gu. Aine, anui lei hepui tew keube nia, hepeu tew keube nia sui he. Hera du chui rabe mpui ge du, mi nam du kei. Tâtew rabe mpui ge du, mi ne kei. Mi pau ni kaibe tew ge du, mi ne, hezaibe ge kai lia de, mi nam a mechai sui kai ku da. Kela ne sa kam la ka kane, aipau ndeu ge chi ra. Aine, hename ramme. Anui ku tâtew, lungkeu gu se. Tâtew lungkeu gu se anui. Mipui mpeu lungning tewpui ra keu kau. Chi mei. Mipui mpeu ne mi chu lungkeu bi, mipui mpeu lungning tewpui mak tina. Mipui mpeu ne anui peireige si sia kat tina. Anui hangge mâ kibe ngau mak ku lei sebe. Anui chi a kau. Chizane anui kanan ting ge anui puipeu ne anui du tei mbi, tei hebi gaibe. Ze anui ning lu ze. Mipui mpeu tingkeu dai ne anui mipui mpeu du tingkeu dai ra ku da. Kane anui anai nam rabe kacheube tew mak se. Tew mak sui he. Mipui mpeu ne lua la lua chung sang sai be lei king a la se. Nang a chi mak ka dam su tau. Sui he. Temi tema yang ne ka temi tema se. Kakeu ne nang le pa sai ne ka tem bo peling sing bo da. Ida, na. Ketuai mo te lei sa ma lau da, le lei si, ketuai lau bi da, ketuai lei nang de le he. Nan ding ge ra sang ge he. Napoine, pa nan ting a ba, pepeu ne, pechu penie ge puai lu bam ting ge, ai, nggakpui le chi mak lei sui, napoine ze he. Wa, ka, nggakpui ne wang bei dege, ai, napoine ne ze lei. Apeu wi zang kau sa, kau a. Na kai de pe de, apeu wi zang kau sa, kau a. Apeu wi zang kau sa, kau a. Apeu rang lang sui he. Nggakpui lu kele rang lei de, zui mak sui pe na lu. Rang lei de, zui mak kau. Ane, pa ting chu da. Chang pepeu chipau keu di dege. Mi cheu du ngau tai lau da. Pekeu nu pang di di lau da. Ai di sui. Kangpeu ze tai ge wang lei kau. Kangpeu ze wang zi bam di ga, hai pau ai, wi de tau sau, chipau lei. Tau lei a, wi ze, chipau lei mei. Tau lei a, te mi lei la, ya. Te te ba ka nang ka kawa. Kawa rang ai mi da kane. Rang ka tumai ka se, pra dang dang se ba te la. Nang ki pang di kwa mi se ma la, kwa le ma tau kau. Te te da se bi ta se le. Tebe pe ne, chi lu ni hi, ale da. He na gau. Nang da, ting ka nan ting a. Ni a ni gai lang so, puai lu bam ting a. A pe u pui zang ku lau be kawa. Kawa da. Ya hai ke sa du ya, sa ra ta ne ka na. Ma ya i ting ki dai da. A kin se ta da. A mik lei ngau chi ta da za. Nchui luak kat ne bi ne nang dai gum nang. Nang ra ta di lau, ze, pe pe nai gum sa te lei. I luak ke ra ge mi lei ngau tai da ga, nang kang pe lui lei chi ta di sui ze. Ko zi ne chau lau ko che ku lei. Ne luak ke sai, luak ke ne bi nang ra ta di ze. Dai gum ze, nang chui ti chu mei be ning ai lau ze. Pe pe ne che bi ze ne, pa pe shu shi ai ta ze lei. Ning tau mei ning tau mak se. Ine, mipui mpeu du hai nge tew ra, mipui mpeu na anui du tei sube rimba chi ra kau. Aize mipui mpeu du zina tew mak kelung di na, Hera gu hingde ge gu mak ku sui. Chi gu he, aize kiata, kana mi nau ku merei ting kane, zangpeu lei ani. Na ku nau ku gu rasam sa tu dai se. Nau ku pe nia sui he. Pe nau ku keu di ga. Pe nau ku mang ting ge, ai du i sa bang gu da. Sem du sam la da, sem mang du la da. Pe nau ku keu mang ting pa nang ting ge pe pui ze, pe chu sau zi kesang sau ni tat ti se lei. Ga sau zi tat ti ge pe peu ne. Hei, pi ze a na du pe pui ga lei du chi mak ku lei ze. Pa hangge kanthabe merua ramme sara ga, teiwang ai bi ge. Pa pe pui ga lei chi ma, chai di lei chi ma, te ching chu dege. Pa rahang pat ta ka pe nau ku ai ting chang da, ze. Pe nau ku ai da dege, pe nau ku a mai ge. Pe peu ne, pe na nau hangge ne wa tat dege. Pe na lempui, pe na nau tewpui peu ze, kaning ching lau da ga. A na nau hangge, na nang na du, nang na nau hangge, a na chu ka lei na, nang namai kela ibe ze, nang heu ra de, namai a na mei wangbe lua lua ge, a na benai nang na hangge, nang heu ra za, rau pat kai ndu lau, ui sign tew ra hangge he property pei ndu lau cheu lei kau. A ei lei, me na nau hang da sui, pe peu ne kaning ba. Chipau ke di ne i pei lei som a. Hena i pei lei som da, a na hang run da gu property a heu ra za. Pe ziegene, pe na nau ku wang mai ge sign tew ni che, paper ge property gu leisi ge he. Pe heu ra gu leisi ge, government si ge. Cheu ga, nzie lu ku wang ai da, ka kelak tew da ga penai na lungkeu da. Penai na lungkeu da ga, pe nau zi ni. Anui pui kesiam ramme, anui chi hangge ge, pa leisi chi ke lei kau. Ne chipau si pe ta za lungkeu ga chipau di sui e. Hia leisi chi da, pa ze, pe pau lu ze katana lei ngua lau lau da. Anui ki le chipau ramme, ha, ka la pak ka se, ngua la ka se ting anam rama. Nui le ka ting mi du accept tew ra nang ku se nui. Penui ne nai tei ring ra. Penui ring meeting penui si bam ra nga penui du ne teleu ra kau sui e. Aga chi tew mak lau da. Pe na nau zene. Ya, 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 nang pei du luai lak sang de lei, lu pen du lau, lu pen du lau, lu pen du lau, lu pen du lau. A tew ga sui. Pe na rangpeu le na ka, chau kua tew di se. Pe nau kua tew da. Nau kua tew da ga, a peu gau. Namai ka nang na ki gene zua pat tu lau, se sui ne. Ga, katewbi ne lau, cheu ge. Zua pat tu lau, nang dang ka, nang achu hung ziegene, pe peu ne cheu merei, pe peu ne rang ne. Nang chui hungbe ziegene, nang pui chai dibe ting ge, nang ting nang chai, nang pui chai di ze, nang pei be pui ga gu si mak ku lei, nang ra hang rabe teiwang ting, aibe, aigume ria, nang chu ngkeu chu lu ze, namai i chingkeu di nang katewbi ne, achu gume, na ki gene kakeli lau, cheu dege. Pe na ne rang che lei. Chipau ting ge nang achu hung ze teiwang da, namai du achu hung lei di na, nang anai ki gene zua pat ta ra de lei. Chebi che lei. Chiga, pe na mina du hung run sui na ne, hung mei hung mak se. Pe ga mina sui ge tew ra, chebi lei mpeumi gu pe gu responsible lam da sui. Chibe ziegene, ye nang chu hung da de zua pat ku lei kane. Namai a i mui di da zua pat mak ku lei na gau. Nchua ne tingchua ne i pat ra de lei, sui. Nchu ne tingchuang du nang hangge, ge ne ki ge nang hangge place ga lei, nang ba mang ga lei. Na ne pat lau sui. Chi lei di zena, chau. Heta ting da ze, a pai hangge pei du. Sui sui. Pe ki kelai ku da pai ze pai lei be pui la sui e. Kane, pe na ne, pe peu dage aigum ria kanriebe ze. Chau, pe na rangpai ne lungkeu kau, aigum lang ku du ni. Wi ni, hekiumpui ki ge ngkeu chau, hekiumpui pai hangge blanket peibe ze, chi tei hang lu mpau pe peibe, tei mpau du mai zu pat tu lau. Nga, chine, pe na, pe cha zene, hekiumpai ze tei lu hang da, he a pe cha ze, hekie ne, he, sungga kane, room pe dak kai lu ze, a pau ta, pe se, pe ga, pe pau ze, ya, a na sia mei ge, a na suan du, a cha sia di gerei ze, ze, pa lu pera ta sang ta ze, pe cha pe dege. Pe ze pe peu a pai ke pei lau te sui e, ane pe cha peu a, a da, chi zu hi lu pei kedei lei kau. Ga, pe peu ne, si napoine peu zene sa de lei. Nang pau hangge blanket kat peibe lau bei chu ge, nang kate lu, hi pedak lu pei lau, chi lei kau napoine chu. Ga, napoine rang de chi lei. A peu gau, ai a gu baksa ge rei mi, rei a ku lei. Kate lau, na ki ge blanket ibe ne pui bamme, nang kate a pau blanket rei ra lau, chi sui he. Ga, pe chang ne, i a nâu ku lu, a na lungkeu dai ze, i gum ria pa ne, nang lei chipau keu da. Chipau keu mai ne, namai, a pau chu nang keli patbe ge, a pau pai peibe pai ze, nang hangge i rei kua gu lei, chibe chi lei. Chide ga pe pau ze, pe sisia sang di ze, ya, a sapeu ze ndai ge a hangge a da blanket lu patbe ze, sia ku, pe lung riak sia ze lu pat nai ge, ndai ge, i ka mi ge ze de pe cha ze pa ma lei lu ga hap dei da. Hei, a cha lei, a cha lei, a pe cha lei lei, a mi rak tew pat kai kedei lei ze he. Hei ga pe peu nai pe pui lei hing de sang ka. Anai lei chepai chepau na, anai du lei se, nang lei keli pa ku da, he. Keli pa ku da, ya, se hing sang da ga. He, a peu ga mau lu na la, lu la lau ze. Pe na du lei pe mau ki da, he. Pe chang du a se su lau ze. Diga mipuipeu ne tewdiak pe ta ze, pe na za tew dei da sui. Pau ziegene mipuipeu du ngkeu mi lau ze gu da. Aize anui chi ra bang ge he. I mi sia se. I he. Chine hebang a ngking a lei kacheu kau, hera lam ta rabe ne mak ge, kedeirei ram si ge lung rabe zai ge lei, anui ketei ra kanang sui. Hena ne anui sa ke da de si rabe rasam he. Puipeu du teleu rasam, aize kat sai da. Pehie chang di la kane kechene, kelak tew gu i san doi re anui cha sabe kak la ze he. Aize pe name ne pe puipeu du tei nding rabe da, puipeu du a gum keli pa ra mak lei chibe anui chi ra. Aine, anui Zeme rasam ge, chau ne pe peu mang peu lu ku se, anui chi mi chi mak se. Pe mang, pe peu mang peu a tabe. Diregau. Chau chau diregau rasam chi mak la se, chi mak lei ne ba tuai ne, diregau rasam chi mak lei ne. Pe ne ni.